Hezamara RD block के अंतर्गत चहचू अस्पताल के डॉक्टरों ने आज तिशामुंकरी एडीसी गांव में एक free malaria screening और चेकअप का आयोजन किया। साथ ही उन्होंने ब्लड सैंपल्स इकट्ठे किए और मुफ्त दवाई भी वितरित की। Je tini norok Jamilwng amchai hoitoba Jamilwng kami o phaiwi, emne o kamini borok rok bai tamo rok kok lam ni bisingtwi sak nainani bwkhaktwi rogo boni hai rok condition rok mankha lukuni bwkhaktwi. Chwng tini oro Jamilwng para o phaimani motamuti 28 poribar oro tongo, oroni lukurokni je cherai okra rok jotono janja somosya rok twi phailaikha. Hwnkhe aboni bisingtwi bongno treatment bo rikha, tei logi logi chwng blood slide bo collection khaikha, kulumni bithi rok jotono oro bagbaikha da. Motamuti oro paina naikha, tak chwng Kumni para o thangwi naisomnai. Emne o tabuk to masing mol. O somoyo to kwbangma osuk bisuk tongo. Bongni jeta thwi porikha rok twlangjakmani, jeta khaijakmani, log logi da lejar na ebo. Chwng abo logi logi no thangwi chini hospital ni lab o porikha khainai. Jeta chini hospital o wngya, chwng aro abono Agartala rogo rohornai test khairi da. Madam ni sinimung? Ang khai Doctor Priya Debbarma, Chachu Bazar PHC. Je tini malaria bemar ni bagwi tini norok nokhlaina naimani, tamno bagwi tei tam tamo no twi bisingtwi tini nokhnai? Actually, chini media brother no belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chwng tini kaisa chini Chachu Bazar Prathomik Sasthyo Kendro ni hoite kaisa jugalijak chwngni mass malaria mass screening program khainani o cover khaimani bagwi. Chwng tini chaitoknai chini Tisamungkri ADC village jotota para tongo. House to house thangwi chini borokni slide collection khainai, jate malaria ki chwng malaria huijagwi da tong, abo hai khe slide collection khaimani bisingtwi chwng nainai, chaitoknai joto to para cover khainani bagwi. Jeto kami amchai rogo o jeto o season o to twini biyal ni bagwi bo sak hamya wngo kwbangma thai rogo no. O thai o bo da malaria bemar rok romjagwi tong tamswk jora twi rogo. Chwng aboni twi awareness khai tongo chini BSN ni program ni madhyome, jate twini twi kunu bohok diarrhea ba ono kunu kisu osustho wngya twi khe chwng awareness program khai tongo. Chwng tabuk thang je house to house visit khaimani sate sate chwng abono bo jotono no chwng chaitoknai sawi kai hainani bagwi. Tei kaisa hwnkhe sate sate chini NCD program, NCD 30 years above ni joto chini borok dopharokno chwng NCD screening khainani bagwi chwng chaitoknai. Tini kai bwswk jaga gurinai norok? Tini chwng uansukma khe kwbangma chini joto staff phai chwng cover khainani bagwi muchungmani, kintu unfortunately chini staff training khlai thangkha, aboni bagwi chwng kisu jon borok baino jototuk sombok para no chwng cover khainani bagwi chai tongo. Sal bwswkni bagwi o program? Bo khe salsa no, chini salsa pura de chwng house to house guruknai. Sir ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang Birendra Debbarma, Bo PHC ni? Chachu Bazar PHC. Hambai.